Kana Kenya gitari bagateba mbwate arthritis kaba bankore test Keroka keroka bakandwa ali mutinyo muguma tukagura mariogo lakini imeyane nje bonti ngweti gose change nero esenge njonge ndete ku week nande mono nkaira na bona ndi gitari ndi bagaruka Musambweni District Hospital kero bampima bagatati bwate arthritis lakini instead bakambeka ngachaka clinic ya physiotherapy so ndatelebo wiko montan support wikansi bigu wika montan support ina mnangu ekonya bono kidogo abuno yego chiabere challenge bono nakyo kororanga na kie yani roje maite kigene kekanga ni take gutwara na family lakini roje bono yambere ile challenge oyo reno wancho kuya origereje kribweke na bago tu support nera nabwa tukugani gugutara una bantu bande ekeraro nyoda matipapu metinye genete ngana bako bwena egere nera akora ibintu byaye nera ameke familia yebe mancho murigereria nande neri tukolinde ntego koretera mugano kuruchinse mochia igwero igegotoka ime ya Ligoma Ward igegotoka ime ya Kitutu Masaba Nyamira County lero ntego koretera story yo mungwana yomo uyu bwatu muchandu buburoire bereka gwetana na chinya gitari a osincho kurwalia umubira wae lakini ichibundira atoka o tumekire resources chia HNSP otemire sana sakonyara muntu gakorire gasi rero nigale senka ya yega iga atabwati nchira go ikonya ya bidiri musubati mwabo tuligire kikiagerire to ikirega iga oyogo to watch set story chito to chitwakora bona twate balende tigatoche torenki turakore tugo story yae elio oyora nyole kumukonya nyale kumukonya na kore story chinyinge gusi asama tukaye iga abantu baruarete egendo nachire kono neringa boroire mbole bwachire gusi especially not even gusi but kwanire gusi singinchi asaiga abantu abanga konyara bwate problem batali kuchiba manyankiye ko balia as time goes by yaba worse krea very worse kwa konyara problem ere too deep but to my tiboro borobyo wiga especially the case yo mongwana to kora nere story ga ochiko introduce oetana nde chinya gitari orwali goboroire pio kora bake dozi yanspi lakini akaende chinya gitari nga bamotenga dozi ikanyo kotumeka ne yoboroire otabwati you can just imagine anyway tiga atotebyo muganoye ngakia beire ga kurwara abokonyi araga ni gocha simole aba motorigerete mboro byo boiga elio nyasaye ka wanchondora kune story yae anyale komoikera amokonye senja at the end of the day na natakete financial support eliagendere kurwalibwa asenya gitari yu atomire osale referred to makina itinkorokwa tigatwaigwo mugano womo ngwano yo karibu sana asanti makinate elitali ane Jared Musota ani wero kenyoroge kurukunyamare ward ni ye Ligoma so gaiga nonka kurugastwa rugoro asimwa ikera birongo ya rugoro kogo so ime bono yekenege nyukya nyamare igwero ward ye Ligoma mechando mbwate ni ya oburwire bwo tatara bura associated nemikia nigondo mumuro monene family itu nigo tole abana 11 no na somete ga mungoni primary ngaenda secondary Nyangoba gotukange birongo galia so ngajinga ende college ya tourism amangana hospitality Voi karona ko guroro ngajinga nyora ikibarua Ukunda South Coast karona nyororo no eme chande ye chakirete karona koina korere mireme yange asomwa koyomo nari ngete kuyunga umubero ngere ko bagwiki bosaigo bono imiranga no boro subuye gasi lakini ekanya koendera bono bakegekera stairs tingunyara gujirina karaye kira ya endera igo ngacha konyona ngamono ya biro burwire bone karona irana igabidi ngairana ka ngacha kubatenga ya no ikindalia niwete na arwarira omse akangira keroka ya ku sub district hospital ngakiyo ekara yange 2007 okaruwe gas bono ngacha okachaka kaina nyagitari kencho gocha korwali bono kana kenya gitari bagateba mbwate arthritis
kara bankorere test keroka bakandua ali mutinyo muguma tukagura mariogo lakini imeyane nje bonti ngweti go se change nero ngendete kuba wiki kidogo nande ngaira na ukunda nande kana ira no esenge njo ngendete ku wiki nande mono nkaira na bona nje gitari ndabagaruka Musambweni District Hospital kera bampima bakatatibu ati arthritis lakini instead bakambeka ngachaka clinic ya physiotherapy kwa rule ukunda because no mete no colleagues kwa rwali kwa irande gusi wacha kwa rwali wachire karoka district hospital wapimiriwe bipimo bya nyagitari kwatabirwa what arthritis kwa tongero chindani mariogo for 1 month wakore treatment lakini bado tubweneti ando kwa irana ukunda aliyo bachiko pimo nanda fresh bora baro bagandebinga ebipime ebitangani ebyarenge wrong diagnosis una bante bati barabo konywete chintere pako tongere chindani kirege na kuri treatment yonspi bona bakambeka physiotherapy karabambeka physiotherapy nganya kora for motukatari make ngara change teyo ngakwa no munyagitari ngamute yanje tino change agande ibono gwendo ryo munyagitari yo joints bakruka ya orthopediatrician lakini okwenda baka town Mombasa bone nyene nkabagi ngwenda Coast General bagangorera x-ray na manyi ngabaka test mbachiti kora problem ngende yonsi nande bagande bimbwende ko chaka nande physiotherapy karabante yi nane nare ko kora Musambweni ndachiti kora change bono igabidi ngaratiga esenge njo amatibabu mbora ne chibeso gutumia ibi asrambiri na jitenga beka ena soete kiombe kiare ko twaringe kwitwara kwa guchi eloni ko etereke biasara ebi bono nare ko bagane eloni ye na bagane nusu abeka samatibabu enusu na beka se biasara kingora jibe chirikia mbere ile gasi yelo na naratiga na matibabu lakini mubere oro no endete koko konya kokea chingururio kalio yani as much as you are sick bado you still wanted to be a man of your own na tete kwirwanirira no nyana igwete nga mubere tuigweti bia bado no tete mupogendere na nchira te yo gasi watigire ikokole biasara bono ga ukunda umu swatana na jitenga nyora ukunda gaiga ndaracha kano ne biasara ebi bone keracha kanyora ngi problem ya beire problem tachieti ko jere merali na bachite akagenda kiragenda igabidi bono nkarara ngeri ndugu yane nere chikora chikiria kidogo because inako nyagwe kolera onyo no injeno munungu tumia bono singe njo ngaranste so after Coast General bono ngatigana mangana nyagitari ngaira na kunda no cheto kanyoma lakini akaenda singe njo tajiti kole merali problem yo mate wayini na sinyi ko tara bono pi ngo momete nere agagotama asenge njo ngakwa beire otariko nyara okare bono ni ncheta sabantu ba makini habo clinic barete branch yabo ukunde ngakiyeyo karana ndororo bagampima nganya gutumia mario gabo na ro tinje tikora change bono after makini 2016 bono igatoka bono tirinya ko imuka pikuru no na sekero igabidi ngaira na Coast General bakandikira lirube nchikonyora crunches kurwa se eduka yoko ni chi crunches sekero likiri ube bakone liraisi yake yo wasinye gutara bono bakota kire crunches cyo skera bono crunches jinji nyorete 2016 ali njage tukujitumeka bono bono kara yika 2018 nkanyora bono na inge irupi igabidi nande umusena ndagacha baka Mombasa nande akandusi ororo nande tukachanya gitari nande na tujage ta matibabu akisi teaching akisi mata referral kara tuacha kama matibabu ayo na haraba kandwali bakakora test bakateba ngabono problem yane ngira associated ne mekia nerves abo bono batabwa to munyagitari bwe mekia bakatebeta kire ndi munyagitari bwe mekia ngababole ne kina munyala bakateba ikoena Nairobi asenge njone jilo na gutumia gukora matibabu aya egapiti na ntiga na matibabu na ndengira njikora pambana ne eloni ya bono ekara yeke ngaki ya corona ibintu bigasinya karabia sinya igabidi na ndengira neka yani
you're working through the pain asing enjoy ni alone igombi yo okolega no bororo umiete oirania madeni iko kubwatu lakini korwarite elinaira na round ya kabere nande bono kuchukupambana ne loan nande ngajinganya oromo swati onde nande through a connection naro set uno na monto gete bono nere na babete tutebe kitu 3 months nera gachikurigere umatoka nekire bono goikangi mukiwe goika ugwekonya goika umuntu an support goika umuntu umate buna tokwa naiga goika umuntu no no sibiku goika mbe supported pako ugwekonya paka kiregento bono nera gachikurigere liegende 3 months nera bikamusinya nera akaenda. How did you feel like agocha bakungwa baikire babira agocha bakoenda ngongita kiale ngo moyo lakini bono egento kiale kugera bono egento maete ngakinda gotebi ebiasara biane nari kubikora gwetera chiloni bono ngamino niyo no arenge echera kete prison ya ye deni tingo tamana na loan ye yani yankongerete ntakire ko balance between a loan no kwiruwaria bono ngongera bialinge sengenjo enale ko balance enale ngimna echera ye loan na kwirwa na ndeta kiri kwirwa linjo mwenyene bono ndari kuri kimosa donde bone kera bikira of course ngubuna mwanya bantu ko feel na ali ngaki bono lende ngaki lakini ndigara nyasaye ngaki nero manyete bono ekara bikira corona biro bono bigasinya pi ndateba no ngabwatero ni bono likangukwira enkoenda kabono kero naja gaiga ngabuta kaiga nganda bwe sister keroka ninanda bwe sister keroka naribona ndenje tekonyora abantu aba green world na barau bagampima bagateana ishide twanyerorera ka laptop kali bagutwara ngai ishide twanyerorera bagasaba 30000 tugatema una twatemete tukaraise chiwese icho cash na ndo kubaka na cash kwa mayo kwa mario bagateanga mario baba kurugumbu sicini ni guiko wakane cash tukaka na 30000 icho mario waite jiti kwa ngonya bono chusi nalie kasi ni yane ya organize tu abantu gete kanisa na tukarosio muchango WhatsApp ne family ga support ki asiba ali kunyara tukaraise almost 85000 titwaraise umutinyi yo sabali uchi kwaera ngaenda Nairobi inaenda Nairobi ngaenda nyagitari ya Kenyatta University Hospital bagante inkoreji yani bagandigere chi test ngwenda gukora tote bono chi message na bachareta se test ya mayoka asengenjo bagate bankorerwe MRI yes spine ngima papers na cheje chi maskara na okay bono okay tote ase support ilina nyorete na baya erete ase nari wachete ko bimwa Kenyatta University china refer ne result ya baka teba ne yi bono teba ngase obokonyo bana nyorete obwe kanisa ne kenyuru ne na WhatsApp tuarostie ka group ka WhatsApp totebe na baya ereta se test ye ya moye ya MRI ye spine ngima 40000 plus linda mahitaji aliyo kwenda nyaitani na koirana shaiga kana 11000 okay no ensa ina nyubwata na ubana chirize bakankanira umwaka oyomo okay bono aso bwinge nyagitari ngatebigwa ndakire konyore specialist yemekia egere gosenenkonya oiba kuruke neurologist ngaigwe booking ya tariki 6 umutinyo toko genda bono bone mechandika banga Nairobi tingo nyara gobo timbu at resources chio koendera na matibabu haya ikabidi na ntoira neka na ande tole gose namuna nere ratoke egere ngira nenya gitari lakini nyuma ndaraja ngakwana no munyagitari ogokora mbagati agandebi nara korire gasie edi ni problem yo bwate ego bidi origange around 250000 egere na liora complete ya matibabu haya na lina bateti nga yego bidi ngira neka tujikuri gose namuna netoke yoko irana na ande njigokora matibabu haya bono nimbwate booking ya tariki 6 yoko romo nyagitari ani liwate 250000 twatikiende ya bina kijara tenga irana tariki 6 yoko romo nyagitari igunganige gotegemea nga ebese onye ke gutuka ninta kire ko ende booking ye na onye te gutuka igo na bondo jenga na bo emberete shit no bwate hope una chile sangu toka chire mara nyingo maete okwera mingo buguma tomenyete nya sawo guto bangira kekera no kwenda kuna jite Nairobi tali na manyete ne kasi ni nanya olte igunga keranga
ngwaje tabono gakonye kangamte yaya akaorganize pake gacha kufaulu ngara ende round iyi ntangani so ogosemeri kulimbwa ate na kuku nandinga kina nabanya sara igole njera labda tariki kitaraika ngenyo oranga na ikira so muri gitari eka no mbali mbanga akete libako ngwache simi bakambori ngyo na kyo tagete kapata injege ndo tagete nyora matibabu kosena injeni intenene nyare kwirigiri n'abantu bande kekera at my age original no gutwale family ya mbere re challenge asenge njo abamba bere ogobaji umuntu aguchugocha labda urigere condition yi ya musinya okay urigere condition ya because bono currently nandi ganda at level wikangi mukibuna nkara stega wikumuntu support mali kubate binde na binde itingo enda asege tirimbo kokere na asege tirokere asobogeka buna bono ikanisa nere tuande ya keroka nabona sila ititi asege tasini ninga kanse bobe sana yani interali gune ngende kesini ni bas so nda telebo wikumuntu support wikansi bigu wikamuntu support ina munangu ekonya bono kidogo abuna yuko chiabere challenge bono na kiokororanga na kie yani roje maite kigene kekana ni take gutwara na family lakini roje mona yambere ile challenge twetera condition tuwati bana baada ya tugati mwana ya tugati bati bono no bati muswati bono asobwenge nonye wetra sister yanrende nje bono okogani kwa nase olio gukuneka ase condition ye njoko gani kwa no kone pinga ni Kenya gitari ndole gusini nyole yo pokonyi gwetera nyagitari rende gusini njini nyale gwetenera njegere nyale ko ba productive rende motumbo kwatio motu toliko ngatia yagendo ngoja na feel kabisa ne omogongo timanya umate yani kana ngutumia tranje sijinga unangwe kumba bono timanya nga kosino kukumbo kumono gento bono gego tikianga tika kino mogongo niwo mogongo naro gwati nako igo magoro torigo tarajika yani kana mundan supportiri na bongo takire binde ngora lakini teba getirimbo ko bako support gote nene me crunches ye osuke teba getirimbo ko ko bese chinengo chia magoro nini ndire chikoratia lakini tarikira ituko ndimo igo chinguru cyo chino gwate chinguru bona chia yani ngabuna kira bona bogonya ukichenda nyawokea chenda nyawokea mancho muligereria kero ko igure Jared nako kwana gaiga sometimes chinya gitari cheito nanda I'm appealing to hospitals cheito either usiki sina Nyamira nawe no Kenya at large naboko anda nyagitari orualigu egento tarualeti Jared ochire karoka ruali rwa arthritis onyura malio utongire sindani kore dose tarabwena iranire gukunda whatever nga you are wrongly diagnosed and ochakire physiotherapy iga okole physiotherapy on speech change teyo orale bono bogima bwabiro bokongu bescherire iranire gusiba moire Nairobi Kenyatta gaiga okoleirwe MRI mangana yo mogongo tebri bone esa koleire ne boroire bwa nerves yana kodro muswati mo story nero bwata boroire bwa nerves ekrona tembre ko imagine treatment ya nerves ne nkong sana timaiti ndo bwensi oligere maybe omanyete bwata bomanyi bonde bwensi gore ya treatment ya nerves aboko contact Jared elio range kira mukonye nabo igona ganeti financial support asenga na bwati appointment ego chigo chitarikire ngo whatever tariki 6 mutinyo komi tariki 6 mutinyo komi no igatore no mutinyo kianda maybe nabo konyoranga nyasaye ukunire asancheremo use ndonya ko ku support bantu mbasindiri sko igana ande banchi to sinya bamwabo kwanyoranga wetera gusinya bamwabo nyasaye nayo gusinira Jared one to chikokora it's your time to appeal ocheso monto kuligire chinse chiga asaba konyi bulioraga niba okonye kuyora kunu nyale ko okonye bono ukogani kwane ngolinga oinya sara kune na nda twara moyo bugwanja and support yegere na njenyora matibabu aya so that amatibabu wetera matibabu aya na njenyare gotelna nyare kwerigeria so nje bono ugosaba kwane ngolinga na harate mira sinko nyara lakini yakira chinguru chigo nkea chiogo yani minute resources yakera no eniga ebibande bine chingo konaga tugire lakini gwetera burero bona bona oni paka diskeri oje bona likamugete so na exhaust almost
kira avenue bono na kinale go sabanga oyo rakunike na bonera go support asinya sara mu guyere egere go seninyoro bokonyo bu bwenya honest manara dia estima nige butoire gaigateyo Jared Nyasaye ngwanchale ndi bansho ligereti story yawo rakuno ntoto chitwakora story ya Nyasaye kuno muntu babatanga Nyasaye nabatuma abantu gochaso mabumuntu wana ntokara twakora story tokobeka tose mitandao ondora kuno story yawo na bawo contact directly wante binga network igeganerense akini rende moswati mino bago access WhatsApp elianya abantu barataga contact bamutumeke weterere elio nabago wikankera na roto ligeti oyito chikoleta nkurwali namba ya esim eli okonya gocha sole tuchiandale ya to kwana muswati mabajari nerara tueresa igoro ya mromu abo na roto ligia torenga ncherekinerara menteke mugosibire nande esimi jare jate bangalende ya muswati mabonere gotumeka na WhatsApp nabago noye nere orato namba ya karibu sana mbia muno mwancho murigereria na inde tigamba kwani bwirire bia asa maria tangoro cross mukeira nyamweya ande menyekanite na rose fundi na baria mbia muna sogo tasinge yeito aiga so muchi wero ewodieri goma ase brother ya nerwarete abirega kurwara matuka matambe twatemire kumushughulikira kwenda chinyagitari au unaika kweresa lakini woniga atwikire Kenyatta abrenda stwatebire ngatika tuchiturige bokonyi kurwa simule egera mutosire egera nyora matipapu nena baigweta atari na abantu bande lakini atebire ngatigandi abasani abane egera basiko kororo murwaire baikire bono rende igongo tebya bancho abarigereria akimo supportere murwiro oyo mono rende igare brata yani nerengo bwati inchendo yo kabira se family bona machuko mwali abwenete ko buri buno mumura manene ta kunyanyara singi burwaire bono rende wikanya bugori make sure nga onyolira matibabu egere Nyasaye nera mukonya atari n'abantu bandi ya bueno otore story ya ngirikira mente se mangana kwaneri gocho inchirende nda kwanere ase twikirete boniga na singi njo togendete na matipapu ayo nyagitari Kenyatta support rende twa kere runi chinguru akiyagere twachira simule egere mo oyo reno wancho kuya origereje kribweke na bago tu support nera nabwa tukugani gugutara una abantu bandi ekeraro nyoda matipapu metinye genete ngana bako bwena egere nera akora ibintu byaye nera ameke familia yaye kwante ngachika matiao chawe chigo chanchiko nabakonyora uswati lakini bonekera bago chabari gedi condition yaye kwanyara mundu tari kunyara komenya nere ogenda bachira basubati batatu oyo robo niga no yokane nero roro nande niga chali centre gusaba kwane abaturigerereti oyo roro ngusaba nganya samo konye nintu tonyora matibabu nyachare dingo bwenare egere bagendere ko komenya batoretere gisakurindi okay sango koraro wanchikwa nate banga iga network tiyo na abo nayo kumwikange mono maybe umuntu rataga kuligia through WhatsApp yo rataga ko support endons maybe na watu namba ya esi bono ni namba ya ni esi minero roro yuere 07 15 791 806 inere namba yangu tumika WhatsApp no muntu nangakera direct na bago sora kinende mono so mutandao nere ingutumika namba mromi norende by them mromo ona bwate simi but WhatsApp network wise yasa igatole is very low swati mwabosing nchame tekeroka naki simi ya WhatsApp it can be reached raisi na ndaboko monyora lakini ondora atagwakira mro igajare disim directly na bwate simi namba ya simi nereri namba ya simi ere 0716
0716 94 33 94. Alright. Nene ya charity. Ndio nsi urata kwa na jare directly na boku mwakire simu wetere namba hii, lakini onye wote utumika WhatsApp utakubuli any question na boku ligia Rose wetere simu ya WhatsApp elio morenga kinali by the support any financial support to the family na beko ba appreciated yare no muntu olinga ko iligeria uligo itomoroche ukunda wapi na nini onye ikere boni go borire bo mubekire nsaba gusinga konya bali bwato moyo bo konya abantu bamwe abo still I know nabo mogo konya family yiga nere kara bwene ndabago appreciate nera tware moyo bo konya nanda bandi no muntu bwate no gotuga squeeze bisumu no birega yiga bibwate no ane chingoko mu kibona boligo era no mwanchioe nande ngwaro oyo mubugo liga by the way oyinero morugioe onye mokoliga research clip echo oyo mubugo iria nero morugioe na ine condition oroche buna ko mubugo ligo oroche nero kumosibia na kero gento andabona bateba acha so recently nabo igonga ki araga ni naino mo ligeretiga umura konyo mwanchioe elia agenda komenya uya bali bonsi amasenke